wythnos arall wedi mynd heibio, felly croeso chi yma ar fore llun i'r Gell. Tybed be fydd yn llenwi'ch sgwrs chi heddiw? Wrth gwrs mae'r cyfle i sgwrsio'n llai y dyddiau yma, am na chawn ni gwrdd a'n gilydd yr un fath. Ac eto mae yna rai pethau sydd yn cael eu trafod yn gyson gyda ni'n dydyn nhw. Enghraifft, maen nhw'n dweud fod y tywydd yn un pwnc sy'n siŵr o ymddangos yn sgwrsio ni gyd yn y wlad yma ryw bryd. Ar y llun wedyn, pan fydde pobl yn cael mynd i'r gwaith, y cwestiwn fydde rhain i holi oedd, wel, be wnaethoch chi dros y penwythnos? A dim disgwyl chi drafod beth arech chi wneud yn y capel pan maen nhw'n gofyn y cwestiwn yna naci. Wedyn, wrth gwrs, mae yna raglenni teledu sy'n cymryd bryd rhai. A fydd yna drafod beth sydd wedi digwydd yn yr opera sebon ddiweddara neu rhyw raglen fel Strictly ac yn y blaen. Mae'n gwestiwn newydd ar wefusau pobl y dyddiau yma. Yn enwedig os ydych chi o ryw oed arbennig. Gawsach chi'r brechlyn eto? Neu pryd ydych chi'n meddwl fyddwn ni'n cael y brechlyn? Mae'n gwestiwn efo min arno fo, am fod cymaint yn dibynnu ar yr ateb. Hwn ydy'r gobeith am gael dychwelyd i fywyd normal yn te. Hwn di'r llwybr i ddiogelwch. Mae'r pigiad bach yma'n cario'r addewid o ryddhau'r baich ar y gwasanaeth iechyd a synnu ymaith y bygythiad i fywydau cymaint. Ac wrth i ni glywed am rai o'n cydnabod yn ei dderbyn, yna mae'r gobaith ein hynny yn dod yn nes yn dydy. Pwy fysa wedi meddwl flwyddyn yn ôl mae dyma fydde'n llenwi yn trafod ni ac yn wir trafod pobl ar draws y byd. Ddoe, o'n i'n darllen am un arall o fynodd gwestiwn digon tebyg. Oedd wedi treulio rhai blynyddoedd fel milwr, a hynny wedi golygu rhywfaint o deithio, ond bellach oedd wedi llwyddo i setlo i lawr i gael gwaith mwy sefydlog mewn tref yng Ngwlad Groeg. Oedd yn gyfalu am garchar. Oedd ei job yn ddigon syml ar un adeg, dim ond gwneud yn siŵr nad oedd neb o'r carcharorion yn dianc, a doedd dim llawer ganddo fo dan i ofal. Un diwrnod oedd yna rhyw ddau newydd i cael ei rhoi dan i ofal. Doedd yn siŵr beth o'n nhw wedi wneud, ond oedd y cyddiad bod nhw wedi creu rhyw dipyn o drwbl yn y dref. Oedd nhw eisiau i cael ei chwipio'n gyhoeddus a mi gafodd rybydd i wneud yn siŵr nad oedd rhain ddim yn dianc. Sy'n oedd yn ei syni o braidd oedd i bod nhw wedi cael ei trin yn eithaf brwnt, ond hynny, oedd na ryw fodlonrwydd yn ei wynebau. Yn wir, wrth iddo setlo i lawr am y noson yn ei gartref, oedd o'n amedd efo i clywed nhw'n canu. Oedd hi'n od sut oedd rhai pobl yn ymateb i amgylchiadau anodd. A dyna'n sydyn ganol nos, mi oedd na ddaear y gryn. Oedd nhw'n digwydd yn ddigon aml yn y rhan honno o'r byd. Fe glywodd rhyw dwrw tu allan, ac wrth fentro fe welodd fod drysau'r carchar wedi disgyn o'i lle. Wel, doedd dim dewis ganddo, mi fyddai fywyd wedi ffurffedu. Unwaith byddai'r awdurdodau yn Philippi yn gweld fod y carcharorion wedi dianc. Mi dynodd ei gleddyf i ladd ei hunan yn ytrach na wynebu'r cywilydd o sefyll i brawf. Ond gwaeddodd un o ganol y carchar. Bu'r apostol Paul oedd hwnnw, fel y gwyddoch chi. A dyma fo'n arbed ceidwad y carchar rhag niweidio ei hunan. Ond un cwestiwn oedd ar wefusau hwnnw wedyn. Be sy'n rhaid i mi wneud i gael fy achub? Mor debyg mewn gwirionedd i'r cwestiwn sydd wedi bod ar yn gwefusau ni. Sut gawn ni trwy'r pandemig yma? Pryd gawn ni'r brechlyn? Wrth gwrs, nid meddwl am ei iechyd corfforol oedd y ceidwad y carchar, ond rhywbeth mwy. Oedd yn sylweddoli fod mwy ar waith fan yma. Mi oedd Duw wedi dod yn reality iddo fo am y tro cyntaf yn ei fywyd ac yn gorfod meddwl am ei berthynas â hwnnw. Be fydd yn peri bobl heddiw ystyried eu perthynas â Duw tybed? Chi'n gwybod, mae Efengil Iesu Grist yn ei hanfod yn wahoddiad llawn cariad, llawn trigaredd, i ddenu rhai at Dduw i dderbyn gras am addeuant a llawenydd y bywyd. Ond mae'n ymddangos na tydi pobl ddim yn cymryd sylw. Llawer o bobl ddim yn ymateb i wahoddiad felly. Tybed, oes rhaid dychryn rhai pobl.
A os rhaid dychryn rhai yw deffro nhw i freuder bywyd. A'i pandemig sydd yn mynd i wneud i ambell un holi, beth sy'n rhaid i mi wneud i gael fy arbed? Wedi'r cyfan, mae yna sôn y gallai rhyw feriant godi fydd yn golygu nad ydy'r brechlyn yma ddim yn mynd i fod yn ddigon. Ac ar ôl i hwn basio, be arall tybed fydd yn dod i wneud i ni sylweddoli bod yn fywydau ni yn fyr a bod tragwyddoldeb yn brysio tuag ato. Peidiwch ag osgoi'r cwestiwn. Peidiwch ag anwybyddu y Duw sy'n galw arnoch mewn cariad i droi ato a derbyn i ras a'i drygareth. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni byw mewn byd sydd yn gwneud i orau i dy anwybyddu di. Maddau ni am hynny o ddiwn tad. Maddau ni yn bod ni'n gallu treulio oes gyfan yn meddwl am bethau ac amdano ni'n hunain a ddim yn sylweddoli dy fod ti am gael perthynas fyw a real efo ni. Diolch am drefnu efengyl sydd mor llawn o ras a helpa ni fod yn bobl sydd yn ymateb i'r efengyl hwnnw mewn ffydd ac mewn rhyfeddod mawr. Amen. Wel, do'n i ddim os gewch chi'r brechlyn yr wythnos yma neu yn yr wythnosau sydd yn dod, ond cymwch ofal. A cofiwch, mae Duw yn fawr a mae Duw yn drygarwg.